IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol John, na digito yung awards, kaya nagapuanan na kami. Napadayawan ni Mayor Richard Degala, iti Iliki Vintar, akas man of influence and most outstanding public servant of the millennium, iti may kawalon adangal ng Lahi Award. Inawat na tiya plake akas mamigbig ken kwa na itinaangay a seremonya ken awards night iti Heritage Hotel Manila isa sa Pasay City. Kinananadakkel at ti panagyaman na ken napakaragsakan natin na sa pamigbig anay paay ken kwa na ngayon pang pangruna na dito anagyaman dagiti kakailyan na iti taleken suporta nga ipapaida ken iti dito kabailan na amang iwanwan ka dagiti programa ken proyekto matid da makit takila panagyamyaman na ken napakaragsakan met dagiti umili. Kinunana pa yung awan dito pamadayaw no saan aga po iti suporta ti local government unit iti Vintar ni Governor Matthew Marcos Manotok ken ni Congressman Sandro Marcos ken dagiti aming ahensya ti gobyerno kabin binulig da amang ipapaay ti pagsaysayatan dagiti umili iti Vintar. Imon unamit ten nga nangawat pa iti mayor dagiti da dumapamigbig kas iti 2024 a most outstanding local chief executive iti Pagilian ken ti Iliti Vintar akas 2024 most sustainable and livable municipality iti Intero a Pagilian. Dito pamadayaw kit kinablaawan met dagiti umili ti mayor kada iti manin a pamigbig ken kuana ken ti panakaitag ay manin dagiti taga Vintar. Nagapa na dito nga ano ito dangal ng Lahi Awards kukwa ba dito iti DILG Idol Joan or Private Idol Bernard. Private. Akala ko DILG. Wala tatakla na kang iti dangal ng lahi nga awards ken so sabali iti awards na at man of influence. Kasano nga maibagam nga man of influence si may nga opisyal Idol Joan? Kung nakita tayo met Idol Bernadette narugyanan ti Mayor nga na itatakit kas lang instant ngamin Idol Bernard kada dya pa nagtugaw na kat manon nga tawen adon dagiti namukasan ti Vintar adon dagiti namaliwan na so nga susaruno na madamo deti award nga na ipaay ti Vintar ken sustainable deti proyekto da ta agnamnam ay nga makitam dagiti taga Vintar na dati pa ket iti Dalawag City nga agenda kada agatan kadagiti masapsapulan no dumapay ket ijolangin on nagtiili deti kasarangan data dagiti services ket tuloy-tuloy Idol Bernard. So the first time ko nakangig ti man of influence ti tanang buhay ko diya mo tataklan nakangig talaga or siguro other ano ket ti man of influence. So ket nga sawen iso na iti kumbaga no kuman ni Apo Duterte ket punisher iso na ket influencer kasakasay kas vlogger kasakasay. When Idol Bernard dakkel ti impluwensya na kadagiti umi. Ken outstanding public servant of the millennium kunana dikad amin nga adayan ta millennium age ket isot kalalaingan. Wen Pimang Rona Idol Bernard. Pimang Rona isot nag outshine. Wen Idol Bernard. Sino ka digiti millennium babies kada kuan ket nagaduda. Nagbalinda pa nga senador, kada congressman, kada millennium kat at baka dapat digiti nagbalin pa kidi nga senador aywan ken leaders up iti Pagilian na Pilipinas. Idol Joan. When Idol Bernard. Isut nag-outshine. Apo talaga nagngato diti pamadayo nga na ited kini Apo Mayor Richard Degala iti Vintar, Ilocos Norte. Deti kumpanya lahi Idol Joan? Dangal ng Lahi. Dangal ng Lahi. Ano detoy private nga tataklan na kang ganito nga award. When ora siya Idol Bernard hampe unay gayam nga nabayag dito nga organisasyon mo dito mang ti pamadayaw bali maka iwalo pay laing nga tawenda sa kadagiti. Kasano dangar na amuan ti kina gaget digiti opisyal. Kasano da amuan di nga isuna ti nag-outshine iti millennium no 8 years mo pay gayam nga ada deto nga organisasyon. When Idol Bernard siguro nagkasaranda pa yan dagiti ano tawag nan
Suggestions can dagiti nominees Idol Bernard dagiti na nominaran ken previous pa nga now awat ti LGU Idol Bernard. I'm not against the awards, but correct me if I'm wrong. Paano mo masasabi kasing Millennium 8 years ka pa lang na nandyan na, 'di ba? Idol Joanne, hindi ba awkward? When dudumakit mapanunod Idol Bernard nga awkward. Kaya nga, paano mo malalaman na siya? 8 years pa. Yung pangangkumpanya mo, 8 years ka pa lang. Kaya nga, hindi nga namin kilala eh. Ngayon pa lang yan ano. So, no 6 years si IFM News, duwa lang titawin na nga ng rugi. Eh, mas nasaksikat tayo pa yung deta. Saan ka di? Owen, Idol Bernard. Idol Joanne. Alakata, congratulations nagiti pamadayo nga gapo. Kadigiti pampribado. Tiamok na tayo kat deti dangal. Mula sa Departamento ng Local Government. Digiti kasi no, DILG awarding kat. Wow! No influencer ka kadigiti na gudo mga official iti pagilian na Pilipinas kat mapapawaw ka talaga. Di ba, Idol Joanne? Kan outstanding public servant ng Millennium. Nung natanong kong ilang taon na yung nagre-research dyan, may 8 years mo pa yung lagayam. So nga, naganos pa lang, Idol Joanne. Nya. When, Idol Bernard. Nabali. Congratulations, Apo Richard Degala. Idol Joanne, go ahead. Da mag-iti-iliti Vintar, kadwa iti 99.5 Basing Lawag, Idol John 15, tatak for a minute.